Mbelin ka, Pertua. Halo. Halo, guys. Enda mari ku Sibea-bea. Jangan sendiri-sendiri dulu. Bawa adiknya, bawa adiknya. Lai dapat tong Yesus si banis tadi. Iya, cantik kan ini. Halo. Halo. Guys, kita di Sibea-bea. Selamat pagi menjelang siang. Apa Pak Meli deh? Isi motor kita. Mengeluh ya kan? Malah keri kam cek sini aja. Oh, iya. Full. Udah, udah, biasa, nah. Jalan jauh, dadah. Halo. Cerah. Cerah kok. Kita sarapan. Lagi tidak. Aku ingat bali kami, nak. Stop polisi motor kami. Aku kami, lah, kurang. Oh, iya, iya, iya. Pasukan si putih. Selamat siang. Enda kami Mamre, Gunung Deli Tua. Mantap. Pengurus Mamre Runggun Deli Tua. Semoga sukses. Kau maka la dung-dung apa, Ciko? Kai kira-kira penyebabna kap we? Kurang dat. Oh, weh. Lah sidungi. Pasukan si putih. Ngeluh, ngeluh. Oh, ngeluh. Iya, lo kita nokoh ena. Paling terpaksa, kan. Yang penting baterai enda mulai saseng sekali enda. Di baterai na. Oh, baterai mana dong, ngeleku. Mamam jumken mamam. Inilah dia pasukan si putih. Mama andu. Woi, mama, mama. Isi lebat berdari rumah ningen. Bere, bere tongkat dapat ikut lagi tabu. Udah keri mapak. Tagang, Ben. Tagang, tagang. Woi. Tagang. Udah keri tabu. Inilah dia suami istri. Inilah berbesan. Weh. Silih, ya kan? Asep Irama dan Ramona Purba. Iya, enggo pedarat. Ya, pendeta, mari, mari, ya. Kira malah kira rumah tangga. Oh, kira 10 ya. Oh, iya. Budak kerina. Lalah merga seperti dulu gelar kali ini, udah. Kenapa betul rumah kena kades senang? Hah? Oh, tanah apa sih? Tanah apa? Tanah apa? Oh, ya. Jumna kakak, jumna. Oke. Ali-ali potong, ali-ali potong, gitu. Sudah. Tiga. Tukar gaya. Bapak, kaki kiri angkat. Satu, dua. Si Jo ngadap Bujang, si Jo ngadap Bujang. Oke. Tah perban pekere bene ia, nak. Terus. Maju, ah, maju, ah. Pendeta lagi. Terus, terus, ah. Nias Utara nari. Bagus mah. Putar kabeh. Ya, ya, putar, putar gini. 1.000, 1.000. Cuma lebe, cuma lebe. Awas kuat lebe. Lo bandel. Enggak. Uter-uter. 1.000 sada. 1.000. Hitung lebe. Satu. Oke. Dua, mainkan, mainkan. Tiga. Bagi ke lebe pan. Dua, 2.000. Dua, 2.000. Ula lebe pan, bagi lebe, me. Ula lebe pan, ula lebe pan. Pan. Coba, re, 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 coba. Malem ateta i bas pasu-pasu Tuhan, enggo seh kita i Danau Toba enda alu kesehatan ras mejuah-juah. Jenda kita erbahan pembinaan pengurus Mamre GBKP 2, periode 2020-2025, guna ngenaken dahin pelayanan i tengah-tengah perpulungen Mamre i gerejata GBKP 2. Ateta i bas ngelakoken pembinaan enda, gelah i bas ndahiken dahin pelayanan kam, kerina pengurus Mamre tetap sada arih, ersada ukur, ras sisampat-sampaten, ikut ras pengangkan si payo kerna tugas pelayanan selaku pengurus Mamre runggun. Seh maka tetap jadi maba pasu-pasu ras kemajuan-kemajuan man anggota Mamre i GBKP 2. Maka kerina anggota Mamre ngidah dingen ngejapken kemulian Tuhan i bas geluhna. Mari dage sibenaken kebaktin pembukaan enda. Guna pehaga Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 268, ayat 1 seh 3. Sipuji Tuhan Dibatanta. Siendeken. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah bandu, ndatken pasu-pasundu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Inget kami padan Tuhan, bas kegeluhen kami. Kam si mereken kegeluhen, petetap ukur kami. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Kebaktin pembukaan pembinaan enda lit i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Tuhan Dibata, si enggo milih kam jadi pengurus Mamre Runggun GBKP Deli Tua. I bas Jesus Kristus, si enggo mereken keterkelinen man kalak si tek man baNa, ras i bas Kesah Si Badia, si mereken gegeh dingen ngajari kam kerina pengurus Mamre Jilid Dua guna erdahin i tengah-tengah perpulungen Tuhan. Amin. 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 Tenang. Yesus Guru kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, penehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedah ras padanndu, kusembah Kam i bas geluhku. Kami e me erbahan pembinaan, nambahi pengertin, pemeteh ras kinisadan kami pe, i bas kami ndahiken dahin pelayanen si enggo ipekenndu man kami, i bas ipilihndu sebagai pengurus Mamre. Bujur Tuhan, si enda kerina mindo kami kuasa KesahNdu si Badia, si negu-negu dingen ngarak-ngarak kami kerina, maka kami pe banci tetap ngejapken penegu-negundu ras pasu-pasundu i bas kami ngueken dingen ndalanken si enggo ipekenndu man kami. Ipuji ras imuliaken kami Kam Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Jadi, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata, si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari ku bas terangNa si lanai kal lang-lang ulina. Nai, kam labo anak-anak Dibata, tapi genduari kam enggo jadi anak-anakNa. Nai, la ietehndu perkuah ate Dibata, tapi genduari enggo ialokenndu perkuah ateNa. Jadi man banta kita kerina, kita kerina si pulung i jenda, e me ikataken Tuhan bangsa pilihen. Bangsa pilihen si jadi imam-imam raja. Seh maka i bas kita bangsa pilihen si memang enggo ipilih Tuhan Dibata jadi pengurus Mamre, mau tidak mau ia harus ngasup jadi imam. Baik man Mamre-Mamre, anggota Mamre, bage pe i tengah jabu i bas ndalani kegeluhen enda. E maka i bas si e kerina lit pengejapen. Engkai maka kita harus jadi imam-imam, raja si ncidahken kemulian Tuhan Dibata? Sebab kita si gejapken maka aku enda enggo sikerajangen Tuhan i bas perdalan kegeluhen enda. Jadi i bas ipilih jadi pengurus Mamre, harus situhuna kita kerina mulai ndalanken tugas pelayanan selaku pengurus Mamre, harus kita ngejapken maka tuhu-tuhu memang kita orang yang terpilih. Jadi, bage teremna situhuna anggota Mamre, bage teremna perbapan si lit, tapi memang sepaksa genduari enda sebagai pengurus Mamre Runggun Deli Tua, kita si pulung enda nge si ipilih. Jadi, enda harus kita gejapken bahwa itu adalah suatu hal yang istimewa i bas perdalan kegeluhenta. Karena memang adi sungkun-sungkun i bas kita, mungkin saja kita pe terpilih enda bagi nabi-nabi nai. Nai nabi-nabi e labo ngataken, "Cocok Tuhan, pas kal aku ipilihndu e. Enggo pas kal," nina, labo bage. Nabi-nabi nai pe ngatakenca, "Aku labo ngasup. Labo lit gegehku. Labo lit kepentaranku." Dalam arti kata, lit nge tempa-tempa ada perasaan menolak dalam hati, perbahan menggejapken kurang kemampuanna, kurang tempa kinitunggungan ntah pe kinilayaken si nigejapken i lebe-lebe Tuhan. Tapi kepeken, adi siperdiateken kerinana pe, i bas mulai padan si ndekah ras padan si mbaru, kerina si nipilih Tuhan Dibata e la pernah sia-sia. Tapi kerina tetap iperlengkapi Tuhan. Seh maka si la ngasup akapna ndai pe, ibereken Dibata kemampuan, ibereken Dibata kuasa man bana pe guna ndalanken kai si nisuruh Tuhan Dibata e. E maka banci siidah maka kerina nabi-nabi i bas padan si ndekah bage pe suruh-suruhen Tuhan i bas terus ku padan si mbaru, kerina tetap megegeh dingen paguh, aminna pe melala tantangen si idapina, melala perbeben si idapina. Engkai maka bage ia? Sebab je igejapkenna maka si memampuken ia, si mereken gegeh man bana, labo gegehna, tapi gegeh Tuhan. Gegeh kuasa Kesah Si Badia. Jadi, orang keterpilihan itu ituduhken arah ia pe ngejapken lit gegeh kengasupen si nibereken kuasa Kesah Si Badia i bas ia ndalani kegeluhenna. Lit gegeh kengasupen si mbabai ia, seh maka i bas uga pe situasi keberadaan i bas ndalani kegeluhenna, ia labo berputus asa, tapi ngasup ia ngampekenca man Tuhan Dibata. Enda nge salah sada contoh ciri-ciri jadi bangsa pilihen Tuhan Dibata. Apakah kita ngerana ku jah ku je? Apakah kita i bas situasi perbahanen ras si debanna? Kita selaku pengurus enda harus renungken, i bas kita ndalanken si enda, kita berpaut di dalam suatu organisasi. La kepeken kita banci berjuang sendiri-sendiri. Organisasi si nibabai kita, i bas kita selaku i bas terpilih enda, e me gelar Mamre i tengah-tengah gerejanta. E maka selaku pengurus Mamre, i bas guna ndalanken si enda, la banci ia single factor. La banci ia erbana-bana bage ia. La banci ia, uga ningen hanya mengandalkan pengertian ras pemertenna jine, tapi dia harus mengandalkan kinirsadan. I bas kinirsadan e nge kunci keberhasilan i bas meritaken tah pe ncidahken kemulian Tuhan Dibata. Bagi itotoken Tuhan Yesus pe, i bas kitab Johanes ikatakenna, "Ersadalah min ia kerina, gelah banci idahna, itandaina, maka Aku nge si utus kam." Bage nina Tuhan Yesus pe i bas totona i bas kitab Johanes. Jadi, i bas enda, man banta kita kerina, enda si mpegegehi kita. Enda si pengasup dingen mereken pengertin man banta pe tole. I bas kita ndalanken tugas pelayanenta, sebab kita enda si kejapken bukan milik kita lagi, tapi kita adalah milik Tuhan. E maka kerina kita sada ras si debanna, i bas ndalani kegeluhen enda, la banci lang harus menghargai bahwa aku ini juga milik Tuhan, dia juga milik Tuhan. E maka la banci kita menganggap lit ganjang teruken i bas organisasi tergelar Mamre, tapi harus kita ngejapken kinirsadan ras kebersamaan guna ipake Tuhan meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si Mbelin. Jadi, man banta kita kerina, enda me ipersingeti man banta arah kata Dibata enda, seh maka i bas ateta, i bas pembinaan enda, marilah kita pe tuhu-tuhu memang ngejapken keterpilihenta lah. Jadi kita bukan memang kebetulan, bukan memang sembarangen, tapi memang benar-benar dipilih Tuhan, seh maka kita pe ngejapken tuhu-tuhu memang aku adalah orang yang terpilih menjadi pengurus Mamre. I bas keterpilihenta enda, tujunna sada ngenca, e me guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mulia. Enda me kita harus ras-ras ndahikenca, seh maka arah kita kerina kari, arah program-program dan perbahanen si ibahan kita, mbabai kerina Mamre, ergiah-giahna, bage pe kerina perbapan, nandai Tuhan Dibata. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu enggo ipersingetindu man kami, maka ipeingetkenndu man kami tole, gelah kami ola lupa i bas perdalan kegeluhen kami, maka kami situhuna sungguh sangat istimewa, sebab kami enda adalah orang pilihenNdu. PilihenNdu i tengah-tengah doni enda i bas jaman pemerenda, guna meritaken perbahanen-perbahanenNdu si mulia arah organisasi Mamre, seh maka kami nge enda enggo ipilihNdu jadi pengurus Mamre Runggun GBKP Deli Tua. Bujur Tuhan, i bas enda pengasupNdu kami, tetap merekenNdu gegeh kemalemen ate pe man kami kerina. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Aku tek man Dibata, Bapa si Mbelin Kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari, si soh liamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Ipakuken Kayapa Prisila, mate jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, telu wari kenca i bas mate nari. Nangkih ku Surga, perkutun arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh Ia pagi, kerna si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kuga, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Emang endesken kami man bandu sada bagi pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu si pepulung persembahen, si endesken e man Tuhan, asa gegeh kengasupen. Mari sipersembahken pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Ras kita ertoto. Ipuji ras imuliaken kami Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa. Tuhu-tuhu keleng kal atendu nandangi kami, mbelin pemerendu man kami kerina, iberekenndu kami gegeh, iarak-arakndu dingen ipasu-pasundu pe kami kerina ras isi jabu kami. Malem ate kami pe Tuhan, i bas Kam enggo ndilo dingen milih kami, i bas genduari enda pe Tuhan, i bas keriahen ukur kami, isehken sada bagin jadi persembahen pengataken bujur kami man bandu. Alokenndu Bapa gelah enda pe banci jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakapndu. Bage pe Tuhan mindo kal kami, i bas kami ngelakoken proses pembinaan enda, Tuhan si mereken gegeh, Tuhan si mereken pengertin man kami, gelah kami banci ngangkai guna ndalanken tugas pelayanan si enggo isehkenndu man kami kerina pe. Bage pe Tuhan, keluarga kami kerina si tading i rumah kami kerina masing-masing, mindo kami gelah Kam si engkawalisa, Kam si mereken man bana keriahen ras kemalemen ate pe i bas kuasa KesahNdu si Badia. Bujur Tuhan, si enda kerina iendesken kami i bas Tuhan kami Yesus Kristus, sebab tek kami, Kam kap si mada kuasa, tetap si ngarak-ngarak kami. I bas Yesus Kristus reh kami man bandu, alokenndulah persembahen ras pertoton kami enda. Amin. Ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu badia min, reh min kinirajanNdu, seh min ateNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan si cukup bas wari si enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak bak kami. Ula min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah tutus ras setia ndalanken tugas pelayanan selaku pengurus Mamre Runggun GBKP Deli Tua seh ku kedungenna alu mehuli. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap si masu-masu kam. Amin. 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 kami bas kam Mamre, sebagai pemimpin, memang kam ada jiwa kepemimpinan yang itu diakui oleh sekelompok orang. Oke, ise sekelompok orang e, i bas kita, kerina Mamre. Mamre GBKP Deli Tua. Jadi kerina Mamreta, "Ah, ketua kami ah," nina. "Adi ah, pengurus kami ah," nina. Mau tidak mau, maka ada jiwana pe, ada bersifat loyalitas man si diakuina jadi pemimpin ndai, enda kepemimpinan. Si peduaken, maka adi ia mempunyai kepemimpinan, itu banci diartikan adalah merupakan suatu hubungan. Hubunganna kai? Adi ia pemimpin, pasti ada pengikut. Adi labo lit pengikutna, labo pemimpin e. Bage kira-kira. E maka man bandu kam pengurus Mamre, adi labo ngikut kam anggota Mamre kari Deli Tua, kam situhuna langa bo banci kataken punya kepemimpinan si e. Bage. E maka uga carana gelah banci min kerina anggota-anggota Mamre ndai ngikutken kam. Enda pengurus kami, enda ketua kami, enda BPH Mamre kami, nina. Bage kira-kira. Ia ngikutken. E maka adi bo banci kap bage, uga pe program taribahan i bas Mamre e, protes tanpa alasan. Bage. E maka kam sebagai pengurus Mamre Runggun atau pemimpin i bas anggota Mamre Runggunta harus mempunyai sifat si e. Sifat pemimpin i bas ndalani kegeluhenna, mau tidak mau ada ketegasan i bas menjalankan program. Ada prinsip yang memang harus diikutkan i bas ndalani kegeluhenna. Asal arihken kari, jadi uga nge enda ketua adi bage, ya, uga pe banci, nindu kam umpamana. Uga nge kira-kira kam be sekretaris nina kam bage. Kita nge ah, nindu kam umpamana. Enda berarti sifat-sifat pemimpin e kurang. Mau tidak mau, i bas sifat-sifat seorang pemimpin adalah tindakan e, banci katakan, "Wah, adi bagenda, bagenda sifat, bagenda sifat." Sebab enda kari ku je kari arahna e, enda ku je, e makana bagenda kari cara sifat. Bage kira-kira, maka banci iikutken kerina anggota Mamre. Si telu enda iarapken lit i bas kam sebagai pengurus Mamre, baik sebagai ketua, sekretaris, bendahara, bage pe ketua persekutuan, ketua bidang pelayanan, harus lit i bas kam dedikasi tanpa pamrih. Ula ka katakenndu, adi ge, uga kari ban kam nakan kami, uga kari ban ongkos kami, oke, harus ka, labo lit i bas e, harus punya dedikasi tanpa pamrih, mau bersedia berkorban, mau rela i bas kai si lit guna disumbangken guna kemajuan i bas e. Si peduaken yang harus lit i bas kam, kam harus ada keyakinan terhadap apa yang sedang dilakukan. Adi la kam pe la yakin i bas i depan e, uga kam kari jadi pemimpin, la kam bage kenca. Maka mau tidak mau, sebagai seorang pemimpin, dia harus bersifat optimis. Oke. Selain dia bersifat optimis, dia harus berani. Maka la banci lang, i bas keberanianna e nge teridah ketegasan dalam mengambil keputusan. Adi bage kari, lit uga pe lit kari jadi menyerang aku, nindu me. Tapi kam yakin tindakan itu yang harus dilakukan. E maka kam harus yakin dalanken si e, janah bersiap sedia. Apapun resiko si seh, kam memang harus bersedia menanggungsa. Bage ia. Jadi, la banci pemimpin cuci tangan. Bage. La banci jadi pemimpin menjadi orang yang lempar batu, sembunyi tangan. Dia harus berjiwa optimis dan berani i bas sebagai pemimpin. I bas optimis ras keberanianna e nge teridah maka kam ketegasan dalam mengambil keputusan. Jadi, lit piga-piga salah si kuidah, begitu. Begini nge. Anak ni tegas kal nina. I ja tegasna, nina. Asal merana merawa rusur. Asal timbak kalak merawa ia, nina. Itu Mamre. Engkai maka katakenna bage? Perban idahna perlakuan dan tindakan yang memang tidak wajar selaku pengurus Mamre i tengah-tengah jabu. Nah, berarti adi bage kam tidak punya standar yang tertentu si ncidahken maka kam memang selaku i bas terpilih i bas ndarami kegeluhen selaku pengurus Mamre. E maka la banci lang, dia harus punya tanggung jawab dan kinerja yang tinggi, responsibility. Mamre erdiate, Mamre erpemere. Oke, i bas ia. Kenca bage sempatken ciptaken iklim di mana pemimpin yang baik akan terlihat dan dipupuk, memulai dengan mengidentifikasi diri sehingga mampu menemukan kelebihan dan kekurangannya. Jadi memang adi banci memang dari waktu, coba sipake waktu lebih kurang setengah jam dan 10 kekuranganta. Sebab bagenda, melala nge enda kita ngatakenca kita sudah mengenal diri kita, tapi seutuhnya memang kepeken enggo kita tandai dirinta e. Oke, engkai maka bage ya? Sebab bagenda. Tapi si nilakoken Salomo, i bas selaku pemimpin i tengah-tengah bangsa Israel. Dia punya integritas. Integritas Salomo bukan terlihat daripada i bas sikap ia selaku memerintah rusur bage kira-kira, ngatur-ngaturken bage. Tapi integritas si nikataken Salomo, si banci sinen i bas Amsal 10 ayat 21, Salomo berkata, "Bibir orang benar menggembalakan banyak orang, tetapi orang bodoh mati karena kurang akal budi." Kai enda maksudna integritas si nikataken Salomo? Integritas i bas selaku pemimpin menurut Salomo enda mbue teridah arah pengeranana. Bage, arah kai si nibelaskenna. Seh maka i bas ia selaku pemimpin banci mereken pengajaren ntah pe bimbingan arah perbahanenna, terlebih oras kata-kata ntah pe akal budi perbahanen si ibahan Salomo, teridah integritasna, seh maka kalak si deban datna nanamna. Oke, iya. E makana adi banci min, adi banci bage kira-kira, kita kerina kari selaku pengurus Mamre, kerina kari anggota Mamre, lanai lit si ngatakenca, aku banci sikataken adalah seorang kapten dalam sebuah kapal. Banyak nahkoda yang bisa mengendalikan sebuah kapal. Hanya sang kaptenlah yang tahu ke mana arah dan tujuan kapalnya. Bage kita. Pemimpin harus mampu melihat jauh ke depan dan membuat orang-orang ikut sehingga ia harus berotoritas penuh. Enda harus lit i bas kam. Kita kerina enda pemimpin. I bas sada kapal nina, melala nahkoda si banci mengarahkan kapal e. Tapi hanya kapten yang menentukan ntah pe ngangkai ke mana arah dan tujuan kapal. E maka man banta kita kerina pengurus Mamre enda, me enggo angkandu nge ku ja nge arah dan tujuan Mamre enda selama kam jadi pengurus Mamre. Bage kira-kira. Gelah ola kai, ya, ubah-ubah. Ya, bage-bage, ninta saja bage kira-kira. E makana mau tidak mau, dasarna mulai genduari enda harus enggo lit bayangenndu. Mamre ini akan saya bawa ke sini. Adi enggo seh kari ke titik si e, la banci la, Mamre Jilid 2 itu pasti besar. Bage kira-kira. E maka enda harus dibahan. E maka kam pengurus Mamre enda itu adalah kapten, bukan nahkoda. Nahkoda, seksi-seksi, enda kan nahkoda kap e. Ketua-ketua pengurus Mamre sektor, nahkoda si mabai. Tapi arah secara umum banci siartiken, manajemen adalah proses mengatur atau mengelola sesuatu yang dilakukan oleh individu atau sekelompok orang. Kam sekelompok orang enda yang harus mengelola, mengatur dan mengelola bage ia i bas organisasi Mamre enda. E maka kam kerina tidak ada bagi ndai yang tidak tahu kerjanya. Adi la tehndu kai dahinndu, berarti uga kam mengatur dan mengelola, da kam bage kira-kira. Sebab kam harus punya manajemen. Manajemen e artinya adalah untuk mengatur dan mengelola sesuatu yang dilakukan oleh individu sekelompok orang. Proses manajemen ini termasuk menyusun rencana, bage pe mengorganisasian, pelaksanaan serta pengendalian atau pengawasan. Jadi, menyusun rencana, em ia si rencanaken program kerja. Pengorganisasianna bage pe pelaksanaan, enda me ia masuk bas rapen abel. Uga nge enda mengorganisasian pelaksanaan si enda. Apakah harus diangkat panitia? Apakah memang harus ini pengurus Mamre sektor? Apakah memang enda harus diundang apa ge ahli ras si debanna, ras si debanna i bas pelaksanaanna? E maka bas pengendalian atau pengawasan si e ada evaluasi. E maka la banci lang isaranken man bandu kam pengurus Mamre Runggun, adi banci min bage minimal adi BPMR saja, BP Runggun itu sebulan sekali ada rapat BPMR untuk mengevaluasi kai nge program si terdekat, kai nge, uga nge sebulan. E maka iharapken kam pe Mamre Runggun, ya lagi sada bulan sekali, ntah 2 bulan sekali lah, ya banlah rapat pengurus. Oke, untuk ngenen program yang mau berjalan dan program yang sudah dijalankan, em ia i bas pengendalian dan pengawasan i bas kam. So, maka yang dijalankan itu ada makna yang dilihat bage ia. Kelemahan si idah i bas pengurus kategorial secara umum, la lit rapat pengurus. So, maka la kami kodena kerina. E maka sada arihna, iaturkenna kerina sada arihna, e maka dungna tersedot, tersumbat ia, mate. Bage. Bage pe kepiting. Em jelina kap pemimpin ndai. Nina, mis komandona kompak ia kerina. Bangun tim yang kuat, solid, dan kompak, siap terpimpin, dan siap memimpin. Enda me si harus lit i bas kita selaku pengurus Mamre, semaka la lit alasan i bas kita, elo dahinku, elo dahinku ninta, la banci bage. Sebab kita harus menyiapkan satu tim i bas kerina pengurus Mamre e. E maka, kuga pe beratna tantangan e, banci sitaluken. Jadi, man banta kita kerina, i bas si enda kerina ndai, si enggo enda me ia ateta min lit i bas kita pengurus Mamre. E maka, sicubaken menyusun program kerja. Cara menyusun program kerja, mau tidak mau, pertama lebe, kita harus melihat tahun program kerja untuk tahun itu. Oke. Program kerja untuk tahun itu maksudna untuk tahun 2022. Kai kin program kerja kita tahun 2022. Si inget, maka ada tahun gereja program kerja bas e, e me kreativitas merawat lingkungan. E maka, i bas melihat tahun program kerja itu, arah ku je kari susunan programta. Menjaga si peduaken dapat melihat dan menganalisa situasi keberadaan lokal. Maksudna ngatakenca, sieteh kemampuanta bage kira-kira, sieteh gegehta, gelah ola kari gegehta sitik nge, sura-surata mbelin. Mbelin sura-sura, tapi gegeh kitik, enda pe perlu man ukurenken bage kira-kira. Kenca bage si peteluken dapat menganalisa dan melihat kemampuan dan peluang juga sasaran yang ingin dicapai. Uga nge enda kita menganalisa kemampuanta, peluangna uga. Oke, sasaran yang dicapai uga ia. Si peempatken dapat merencanakan rapat abel untuk melaksanakan program kerja di tahun tersebut. Enda me ia i bas kita, semaka la banci lang i bas kita guna ndalanken program tahun 2022, iarapken man banta kita kerina selaku pengurus Mamre bagi kita ndai, kita sudah mengerti bahwa kita adalah pemimpin, syarat-syarat apa yang harus lit i bas kita, bage ia, kira-kira kriteria dasar kai nge si lit harus lit bas kita, bage kira-kira. Jadi apa yang harus kita lakukan, kepeken harus lit manajemen i bas kita, i bas ngerani kegeluhen enda. Kenca bage kita sudah melihat begitu besar tantangan si mungkin si banci sihadapi. I bas besarna tantangan si mungkin sihadapi, kai nge harus silakoken, e me harus lit kita bersatu padu, menciptakan tim yang solid. Oke, bersatu teguh i bas si e. E maka ras-ras kita pe guna menyusun program kerja enda. Enda kuakap lebe sitik i bas materi si enda, ntah lit man banta kita kerina banci kita tanya jawab lebe, ntah pe diskusi, si pake waktu ntah guna kritik i bas enda. Ya, man banta kita kerina, silaken. Ya, apai kita ntah banci ngutarakenca, ntah pe nambahi, ntah pe diskusi. Ya, salam man banta kerina lebe. Jenda si perlu kupertanyaken lebe, aku secara pribadi, karena berorganisasi enda me aku me langa pernah terjun bage. Saja aku terpilih sebagai ketua persekutuan, aku langa kueteh kai program-program si bakal kulaksanaken bage. Saja aku perlu, saja perlu saran bage, Pendeta. Bujur. Ya, bujur. Jadi, enda me ia maksudna, gelah ola kari kita self-centris, maksudna, tapi hanya berpacu pada satu orang. Sebab bagenda, kita enda kam lit ketua bidang bagi nilai, ketua bidang persekutuan, ketua bidang pelayanan. Makana kerina dahin persekutuan, orat namin kam sebagai komandona. Bage kira-kira. Kai nge silakoken dalam persekutuan enda? Persekutuan berasal dari kata sekutu, dengan begini, bersatu. Makana program dalam kebersatuan, kebersamaan, program persekutuan untuk menyatukan, untuk membersamakan, bage kira-kira. Contohna umpamana, organ PA Mamre gabungan, enggo kam kari je harusna. La pe je ketua sekretaris bendahara, kam kin je bagi moderatorna, bage kira-kira. Jadi umpamana deka ibahan umpamana tim kerja i bas si e bidang persekutuan, contohna umpamana ntah tim vokal grup. Nah, bentukna ntah tim vokal grup, tim kor si debanna. Deka banci kam nge pe jadi persekutuan. Nah, bage me ia. Cuman enda kari, i bas nyusun program kerja enda la banci lang kita pe harus ngenen program kerja Mamre Klasis untuk tahun 2022. Enda si enggo ibagiken bas kita kerina, termasuk pe rancangan rapen abelna, enda kari si perdateken. Maka guna menyusun program Bidang persekutuan koinonia, menerjemahkan dan mengimplementasikan pokok-pokok peraturan Mamre. Artinya, P2P Mamre enda perlu tole ituriken, termasuk kari man pengurus sektor misalnya. Jadi pembentukan pembinaan program Mamre Klasis, ya, Mamre Klasis enda aja. Membentuk pembinaan pengurus Mamre sektor, termasuk melakukan koordinasi dengan bidang marturia dan diakonia, melakukan pembinaan kepada Mamre berdasarkan profesi. Penting ya. Selama enda la, hampir la si terjamah kita profesi. Makana bas kepengurusen dusa gendai, kupindo titel deme, gelar akademik. Pasal si ukur kita ndai memang perlu ka si ukur lit nin joint program. Joint program artinya ntah banci kita gabung ras Permata kah, atau ras Moria. Karena program salah sada misalnya program, maksudnya, si utaraken misalnya erban aksi ku KAKR misalnya. Ntah gabung kita ras Moria, ntah ras Saitun, teluna. Gantian, apakah 2 bulan sekali erban aksi? Ya, jadi la putus, ku KAKR la terputus begini. Nah, si misalnya kita saja me kurang ka gegehta. Adi ngasup ka sia, kalau dalih. Baca sidat sponsor mungkin, susu cap bendera misalnya. Terbereken kita misalnya sebulan sekali sada kotak kecil misalnya susu bendera misalnya ku anak KAKR. Ya salah sada misalnya. Atau ngajari, salah sada si penting terus terbaik kita terus. Sebenarnya tujuan ngajari KAKR ini labo hanya mengenal atau membawa mereka mengenal dari firman Tuhan. Salah sada si penting belajar budaya mereka perlu. Budaya. Baca unit budaya ban ngajari anak KAKR ras Permata. Permata ante baca la tengah tutur. Si program kenca Mamre. Bage ia. Ntah pelaksanaan ntah 2 bulan sekali kah. Bage ia. Ya, perlu. Apalagi anak-anak si enggo lahir i Deli Tua kota sekitar, e perlu. Ya, anak enda sektor guna jaga budaya, perlu. Misalnya retreat, nah. Retreat. Bidang persekutuan, retreat. Paling tidak setahun sekali. Oh, ya. Ras kerina pengurus Mamre sektor. Oh, ya. Nah, budaya. Jadi jenda cara pelaksanaan ini kira-kira ukurkenndu ndigan ia bage. Bulan piga bage. Adi kam bidang umum, ukurken mulai ia, tahun 2022, ya, bage. Ukurken mulai Januari. Misalnya, bulan 1 nge kita perjumpaan tahun baru. Bulan 1, PA pertama biasa me, bulan 2 kuakap. Bulan 2, minggu kedua. Dua. Kedua, siban ramah tamah lebe. Jadi, Lagi, lagi. Ajar terus. Halo. Gua cara ngerin, Sa. Ayo, zoom dulu. Ayo, maju. Sana keluar. Itu nak mobil sepadan itu. Sepadan. Motor ambulans. Ambulans, ambulans. Bereng, hidup potongan kena air ambulans. Terus. Break, break. Lagi, lagi, terus, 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 lagi, lagi. Oke, Ketua, baik Danau Toba. Berarti pengujian bahan bakar umum Danau Toba. Saya tunggu di perempatan. Masih tapi.